Croeso I Wasanaeth Dosbarth Chwech. Tymor y Gwanwyn. Mae blwyddyn chwech wedi bod yn brysur tu hwnt ers dechrau'r flwyddyn. Joseph edrych yn Nadolig. Mynd i fod meganeg am y tro cyntaf. Profiad nerfus ond hefyd cyffordd. Mynd i stadio y Principality. Diolch I dad Sammy. A chael mynd am daith mewn llefydd dydy pobl eraill ddim yn cael mynd. Derbyn gweithio barddoniaeth gan Bardd Plant Cymru Casio William. Dysgu am y ryfeloedd byd y tymor diwethaf a chymharu Cymru gyda Brasil y tymor yma, gyda ffocws penodol ar effaith datgodifol ymwelwyr. Gweithio barddoniaeth yn dadansoddi cerddi o'r ryfel gyda Mrs Amson. Cwblhau prosiect gwaith cartref am y ryfeloedd byd, ac wrth gwrs Abernant, am brofiad arbennig iawn. Wnaethon ni ffrindiau newydd, derbyn cyfleoedd newydd a bod yn annibynnol heb mamad yn bosio ni o gwmpas. Fy hoff weithgaredd I oedd bod ar y llyn yn syrffio a chwch mewn. Fy hoff beth I yn dringo fyny ysgol Sigledig ac yn cael gwneudwyr rhwng zip yn ôl I llaw. Doedd ni heb fwynhau zip. Roedd ni'n beichio crwio ac yn crynu fel deilen tan ein ffordd yng nghaflu I lawr. Adeilio a dringo oedd fy hoff weithgaredd. Roedden ni wedi dringo I Dopper Well, seicl ni 13 milltir. Roedd grŵp ni yn fod I gyd pob gweithgaredd. Gwmpais mewn i'r llyn gymaint o weithiau. Roeddwn I wrth fy modd gyda bwyd. Doeddwn ni ddim wedi cysgu braidd dim. Ac wrth gwrs, y ddau ddrwg yma, Alicia a Toby, yn sicrhau bod Mr Kenyon yn cwmpo mewn i'r llyn. Am wythnos arbennig, mwyd glaw chwerthin crio a bag llawn dillad ffrwnt, fel anreg Nadolig I mam a dad. Wahahahaha! Wahahahaha! Sound is lovely. Mrs Roberts a Mrs Thorne edrych ar ein hôl ni ac I rieni am cadw cysylltiad trwy drydar. Rydyn ni wedi bod yn gweithio'n galed iawn yn dosbarth yn gwneud gwaith erio ein parasau at ysgol Gymraeg o Meganwg. Un sgil rydyn ni wedi bod yn defnyddio'n aml yw dadansoddi. Dadansoddi cerddi, testunau, lluniau a phosteri amrywiol. Dyma un enghraifft. Dyma boster ar arno byd. Salwch ar y defnydd yr côr. Defnyddio'r ffordd yn gyfnodrydydd a ffedrol. Defnydd o brif ysgolau I dal yn sylw a rhoi ffocws clir i'r boster. Adolf Hitler, fel rhywbeth o ddiafol ar ein ysgol, ei dylanwadu I wynebu y penderfyniad anghywir. Defnydd o ailadrodd I ddangos bod y rhan yn poeni am adael ei phlant a bod Hitler yn dylanwadu arno. We have been given challenging work in class 6 in order to prepare ourselves for ysgol Gymraeg. One skill that we have focused on is analysing texts, poetry and various images used when advertising. Here is one poster we've analysed, Help for Heroes. The use of colour is very effective. Blue possibly showing hope for the soldiers as it is a common colour. Red, referring to the bloodshed. Black representing the dark days that war brings. And gold, the symbol of winning and victory. If you notice the soldier being carried as his thunder, this could represent that all will be okay with the donation. Which is referred to at the bottom of the poster. You can donate on this website.
What is very interesting is the shape the men create, a capital H. The use of alliteration and being reminded through the image of the soldiers makes us subconsciously remember the charity and possibly make us want to donate money. Yn ein gwersi addysgrefyddol ac abiach, rydym wedi bod yn edrych ar symbolau gwahanol o fewn crefydd a'r defnydd o fewn elusennau. Ein tasg oedd i ddadansoddi pan fod crefyddau ac elusennau yn ei defnyddio symbolau gwahanol. Beth yw ei ystyried? Dywelon ni lawer o defnyddio dwylo o fewn crefydd ac o fewn elusennau. Dyma rai enghreifftiau. Roedd hyn wedi ein sbarduno i wneud i ni edrych ymhellach ar ddwylo. Mae dwylo yn caniatáu i ni deimlo pethau, i gwrthod ac i greu, i ofelu ac i helpu. Mae dwylo gallu cael ei defnyddio mewn ffordd negyddol, megis rhyfel ac achosi broblemau yn y byd. Ond hefyd ac pethau gwerthfawr a phwysig. Mae pob par o ddwylo yn gyfleu hanes, yn dweud stori. Dyma lun enwog tu hwnt o ddwylo. Darlun enwog yn gyfleu stori dau brawd o 1508. Dau brawd, Albert ac Albert a oedd eisiau mynychu Academi Celf. Gyda phenderfyniad Ceiniog i weld pwy oedd am fynychu'r Academi, o ganlyniad i ddiffyg arian, penderfynwyd mai Albert a fyddai'n mynd. Bu rhaid i Albert weithio yn y pyllau glo yn lle. Roedd Albert yn llwyddiannus yn ei waith, ac unigodd i'w brawd mynychu'r Academi. Gwrthododd Albert gyda dagrau yn ei lygaid gan ddatgan, mae'n rhy hwyr i mi. Mae'r pyllau glo wedi cael niwedach fy nwylo dros y blynyddoedd. Does ddim yn nerth gen i codi gwydred, heb sôn am ddechrau sgetio neu beintio. Felly, fel teyrnged i'w brawd, gwnaeth lluniau o ddwylo bregus ei brawd yn beddio. Ysgrifennwyd pan mewn ymateb i'r dadlyn eraill yma, sef y dadlyn. Yn 1912, yn tormlwyddoedd roedd yn ddall mewn ddamwain. Wrth dyfu'n hyn, fe aeth i ysgol a dysgodd i ddarllen drwy cyffwrdd llythrennau mawr gyda'i ddwylo. Ffordd costus ac ara o ddysgu. Wedi blynyddoedd o feddwl am syniadau gwell, cyflwynodd Louis ei ddyfais newydd i'w athrawon. System o gotiau wedi ei grwpio mewn ffyrdd arbennig i ddynodi pob llythrennau
llwyddiannus iawn. Cydeinodd ei ddill trwy'r banc, a chafod ein alw ddill breil ar ôl lwy ei hun. Mae breil dal i gael ei ddefnyddio hyd at heddiw, arwyddion rhaglenni cyfrifiadurol a llyfrau ar draws y byd. Roedd Louis Braille yn benderfynol am helpu eraill ar draws y byd. I ddarllen a chyfathrebu fel unrhyw person cyffredin. Defnyddiwyd ei syniad arbennig gyda chymorth ei ddwylo i wneud hyn. Pethau rydyn ni'n cymryd yn ganiataol yw ein dwylo. I ofalu ac i helpu. Am bethau arbennig ydy dwylo. Edrych ar y holl dwylo yma, mae pob un yn defnyddio nhw i helpu gwneud y byd yn lle gwell. Hyd yn oed yn y wythnos diwethaf, mae dwylo wedi helpu eraill yn y eilethon. Gallwn ni ddefnyddio ein dwylo ar gyfer pethau arbennig, i greu pethau, i ddyfeiso pethau ac wrth helpu. Mae dwylo hefyd yn symbol o undeb. Mae dal dwylo yn dangos cydweithio ac undeb rhwng pobl ar draws y byd. Ein dadansoddiad ni yw mae helpu ein gilydd yw symbol cysylltu dwylo, a dyma pam mae elusennau yn ei defnyddio. Felly, pwysig yw gwerthfawrogi y pethau syml yma sydd o'n blaen i bob dydd. Ei defnyddio i wella'r byd i estyn llaw at eraill sydd gan ein cwrs.